Justice for Aslan! Justice for Aslan! Четверга 5 сахьт даьлча, юха схьадогӀур ду вай, 5 сахьт даьлча. 5 heures jeudi, иншаллах, on va ici. Jeudi, 5 heures. Вечером, Бая, вечером. Un petit mot sur la résistance tchétchène. 5 heures, 5 heures. Ладуа. Un petit mot sur la résistance tchétchène. Ладуа. C'est fini. Pour toute l'histoire de l'humanité, ça fait 400 ans, ça fait 400 ans que le peuple tchétchène résiste. Il faut le savoir, c'est pas une résistance qui dure depuis 10 ans. Ça fait 400 ans que les Tchétchènes résistent aux Russes. C'est la plus longue histoire de toute l'histoire humaine, la plus longue histoire de résistance dans toute l'histoire de l'humanité. Le peuple tchétchène est un exemple au monde entier, et aux musulmans en particulier, sur ce qu'est le principe de Muqawama, sur la résistance. C'est un peuple exemplaire pour le monde entier. Merci. Il faut rendre hommage au peuple tchétchène. Merci. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай вовшахкхетар Ӏалашо, бахьана цхьаъ ду. Вай вовшахкхетар, вай бехк боцуш, вай дай бехк боцуш, хӀокху дуьнен чу довлар хилар бен кхин бехк боцуш, шайн кӀентий оцу Сталинан режиман тӀаме бахана кӀентий болуш вай. Вай дай, вай дай бу уьш, ден вежарий, уггаре къоман ду бохуш долуш долу, бу бохуш волу къонах вахана а волуш, 30 эзар тӀе кхаччалц кегийнахь нохчий-гӀалгӀай, иштта вай Кавказехь болуш болу бусулба нах шайна тӀамехь лаьтташ болуш, шайн цӀийне белш белшах а тоьхна, бусулба, керста а бохуш, и къаьстина шу беш шайн дӀа а бигина, уьш болушехь, и дакъа лоцуш болушехь, бехк боцуш, вай наной, вай дай, йижарий, вежарий чуьра ара а баьхна, шийлачу дийнахь, тахана ойла йийша шайна, хьо тӀехьийзаш дарц долуш, догӀмаш долуш, хьо араваьккхина дӀавигина. Цунах ду тахана вай вовшахкхетар. Иза деха дуьйцур дац, амма вай вовшахкхетар Ӏалашо и ю. Кхин цхьаъ а дац. Вай дехьа-сехьа бохуш дерг дуьйцур дац. Вай вагонаш чохь, вай дай, наной дӀабохучу хенахь, уьш цхьаъ ма-хиллара, вай тахана цхьаъ хила дезаш ду. Вай цхьаъ долуш хьагулделла ду кху меттехь. ТӀаккха ЮТЯМ-ан болх тахана беш болуш болу Union Tchétchène Ingouche-Alpes Maritimes, le jour mémoire de la déportation tchétchène-ingouche au Sibérie. 23 février 1944, c'est le jour de déportation de Tchétchènes-Ingouches au Sibérie. Nous sommes aujourd'hui pour ça, pour la journée de la mémoire et de deuil. И Ӏалашо хьагулделла ду вай тахана, вай дайшна тӀехь хилларг дицдийр дац, духур дац, духур дац, доьлхур дац, дицдийр дац, иншаллах. Шун марша а дохийла. Цхьа дош юкъа ца дайта ас, дуьйцушехь важа дийцара шуна. Кху юкъахь цхьанна а ойла ца хилийта. Дела реза хуьлийла шуна. Дала сий дойла шуна. Тахана хӀара санна долу де вай ца ларахь, вайца лерам бан стаг а вац шуна. Вай вешан вовшаш. Не забывай самое главное. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шу марша а догӀийла. Вай тахана вовшахкхетар Ӏалашо хӀара де тахана пӀераскан де а нисделла, вай ламазе а дахана, доӀанаш а дина, иштта вай белларш дагалаца а, церан хьакъ дӀадала а, царна тӀехь 1944-чу шарахь нохчи-гӀалгӀай къоман тӀехь хилла долуш долу Ӏазап, царна тӀехь йина йолуш йолу, вай дайшна тӀехь йина йолуш йолу геноцид, и тахана карладаккха. 23 февраля — это день преступления против человечности. И этот день нет извинения, покаяния. Русский народ продолжает ставить памятники жертвам. Сегодня идёт вопрос о восстановлении, как писал Чуев, верните Сталина на пьедестал, молодёжи нужен идеал. То есть сегодня идёт политика реваншизма, и они оправдывают то, что свершили с нами. Дюма, Александр Дюма, Александр Дюма, il est dit. Un peu, je viens ou quoi ? Je vais rien faire. Comment ils sont durs ? Je te fais confiance. Ah non, je peux filmer. Michel, Michel. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду вай Ниццана, Ниццан гондахьа болуш болчу массо а вайнахе. Тахана вайна 28 марта ду, 2018 год. ХӀара кхайкхам а, баркалла олуш, къамел деш верг а, Уьтиям а, куьйгалхо Басхан ву шуна. Тахана вай 33 семьяна жижиг доькъуш сагӀа даьккхира. Оцу весийлахь волчу Дала ша и деллачеран ИбрахӀим-пайхамар гӀурба санна Дала къобал сагӀа дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك لا شريك لك لبيك. يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شريك لك الله، يا جبار يا لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا أول يا نعمة يا أحد يا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، يا قابض يا باسط يا حليم يا شريك لك لبيك. Association des Tchétchènes, 500 euros. On doit les applaudir, allez. Association de Tchétchènes, que Dieu bénisse Ramadan et qu'Allah préserve ce grand monsieur à nos côtés. Parce que je n'ai jamais, je vous le dis honnêtement, un monsieur qui débarque de la Tchétchénie et qui vient ici, ne connaissait pas un mot de français, mais croyez-moi, la compréhension qu'il a, énorme. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, йижарий, тахана вай март ду тахана, кхузахь вай суьйранца вовшахкхетта, вежаршций, Ӏарбошций вовшахкхетта ду вай кхузахь. ХӀинца а вай, хӀинца ас хӀара хӀун йоккхуш ваьлча, кхузахь тахана барт хилла 240 квадратный метр, и меттиг школан хьаоьцуш бу уьш, церан барт муха хилла аьлча, иштта хӀора квадратный метр цхьацца семьяно хьаоьцур йолуш, хӀора ассоциаци куьйгалхой шайн меттиг хьаоьцур йолуш, хьаоьцуш бохуш. Тахана и меттиг хӀинца вайн бӀаьрг хьалха хьагуш, 35 тысяч евро охьакхоьссина кхара, хьагулдина кхара, алхьамдулиллахӀ, бусулбачу нехан иштта барт а хилла, иштта дӀахӀоьттина. Вайнехан тахана вай барт хуьлий, валлахӀи, вай тахана оьцур ма ю 300 квадрат, вай эца проекте ду шуна, и квадраташ хьаэца вай хӀора семьяно, квадратный метр хьаэцча, вай тӀаьхьадогӀуш долчу доьзална хир ду шуна, вай тахана буьртиг дӀабуьй, кхана дитт хир ду цунах, вай доьзалшна тӀаьхьа, иншаллахӀ, накъосталла хир ду царна. Тахана вон меттехь хьагулделла 46 бер ду кхузахь вай центральный маьждигехь бераш Ӏилма Ӏамош. ХӀара Ӏилма Ӏамадан вай цхьанний неӀарехь доцуш, цхьанний десталехь доцуш, цхьанний чохь доцуш, вай вешан угал хила езаш ю вай, цхьа меттиг хила езаш ю вай. Оцу меттиганна вай тахана хӀораммо вай пожертвование ца яхь, Делан дуьхьа вай цкъа сагӀа а дина, Делан дуьхьа вай хӀораммо шега-шега кхочуш догӀуш дерг дина, хӀусаммоьтту волуш болчу наха 3000 стаг хилчи, цара 3000 кибарчиг еачи, и 3000 кибарчиг сийна соь йоккха хӀусам яла. Оцу и кибарчиган да уггаре хьалхарниг со у 1000 евро охьа а дуьллуш. Дала мукъалахь хӀоранга дехар ду вай, наношка а, йижаршка а, вежаршка а, баккхийчаьрга а, кегийчаьрга а, къонахашка а, таронаш йолуш болчаьрга а, шайн шар чохь дала дезаш долу хатех и закат охьадиллина, цкъа пожертвование йина, вай барт хилла, вай вешан хӀума хила, угал хила езаш ю, и ца хилча йиш яц шуна. Вайн тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоранна диканиг дӀакхачо дезаш ду шуна. ТӀаккха тахана вай дуьнен чохь хӀо меттехь, дуьнен чохь хӀо меттехь хан йоккхуш ду вай, вай доьзал пачхьалкх ю шуна хӀара. ХӀара Франци хуьлийла, Европе. Вай доьзал, вайна цӀа даха лаарх уьш гӀур бац шуна, церан дачни ю шуна Нохчийчоь, гӀалгӀай мохк, берриге вайна метта. Церан дачни хир ю шуна. Царна цига баха луур дац шуна, царна цига бахча цаьрга хӀумма а далур дац шуна. ХӀокху меттехь шайн пачхьалкх ларуш, хӀокху меттехь шайн цхьа угал хила езаш ю шуна, гӀо дика хӀоттаделча вовшахкхета. Тахана тӀекхайкхина стаг тӀевало, тӀеэца, Ӏедалца проблема хилча, Ӏедал паччахьна тӀекхаччалц вайна хьан тӀекхайкха стаг, префект кхайкха, мэр кхайкха, иштта кхиболуш болу министр хьан кхайкха, вайна тӀекхайкха стаг а тӀекхайкха, вайна чоь хила еза шуна. Вай вовшах а кхетта, къам вовшах а кхетта, тӀеван цунна аьтта хир ду шуна, хӀунда аьлча къомо бохург дан вогӀуш ву со аьлла, оцу паччахьна, муьлххачу стагана тӀеван аьтта хир бу. Царна тӀеван, и стаг тӀелаца меттиг беза шуна, вай ца хилча йиш яц шуна. Со боьха хӀума хиларца дац шуна. Со гӀалатлонаш туьйгара гӀалатлонаш хиларш дац шуна. Вай вешан тӀехь вовшийн сакхташ ца лоьхуш, вай вовшийн гӀалатлонаш ца лоьхуш, вовшийн Делан дуьхьа къинтӀера девлла, мархий бутт чохь 16 числа мая, 16 мая, первый мархий бутт деношкахь пожертвование дӀайолор йолуш ю шуна, сагӀа а деш. ТӀаккха кхин мемориал тайпа и локальный ахча, и помещение оьцуш ахча деллачу нехан церан список, запись хир ю шуна, как мемориал, журнал записи хир ю шуна, хӀокху наха ахча делла эцна ю хӀара меттиг аьлла, тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоранна царна тӀехь архив хир ю шуна. И архив вай дикачу, дика балхана тӀехь барт хилла, хила езаш ю шуна. Вай барт ца хилахь, вай доьзалийн барт хир бац шуна. Церан хӀета а хир бац шуна. Вай тахана хьекъалца вай вешан, вайнех кхетамаца, ойланца вай ца хуьлийти, хир дац шуна цунах, гӀуллакх хир дац шуна. Шайна везарг со дӀа а ваккхий, шайн хьалха а ваккхий, шайна цхьа диканиг стаг харжа а харжий, тӀехь гӀалат доцуш волу стаг вуй, шайн къинош доцуш, гӀалат доцуш волу стаг вуй, шайна диканиг хьа а харжий, Делан даш эцийта вай и меттиг. Чу кхоьллина Делан даш эцийта. Со вей, суна урс хьакхий, со дӀа а ваккхий, хӀумма яц. ГӀалат хьаьнгара долу аьлчи, гӀалат хьаьнгара долу аьлчи, нах хӀора дийнахь царца цӀийне Ӏаш болчунна долу. ГӀалат хьаьнгара ца долу, гӀалат хьаьнгара ца долу. Наха хӀумма ца боху, шен чохь Ӏаш волчу, и дика стаг ву, и дика стаг ву. Вайна оьшуш дерг а вахвалан къинтӀера доллаша, вайна оьшуш дерг вешан меттиг ю шуна. Хьуьжар ю шуна. Хьуьжар ю шуна. Зуда ялийча, зуда дӀаерзо, стаг велча, тезет хӀотто. Иштта зал конференци, меттиг шуна вайн езаш. Дела реза хила шуна. Вистхила. И вай, и кхузахь доьшуш шайна, и хьуьжар ю-кх. Кхузахь вайн бераш, и дӀахӀитта, ховш, гӀанташ сатоьаш, меттигаш сатоьаш, ши курс еш. Хала ду вай, нехан маьждиг ду, хӀара Ӏарбойн маьждиг ду. Тахана кхузахь президент ассоциаци волу дела. Ло вай, цхьа хӀума ца боху вай. Но хӀара кхуза дӀакхара ара ма ваьккхинехь, вай уже кхидӀа просить дан дезаш ду. Лур ду, ца лур ю, ца хаа ду. Елла яц. Кхечанхьа ца елла кхузахь боцург. Цундела вайн центр хилар, вайн и эшар, вайн дагӀа а боху ду, тӀе хьаша веача, вайн хьаста Хьамзат веана вайн, и санна волу кхин Ӏилма долуш волу хийла, кхин хийла хьаша веача, вайн тӀелаца, кхин вай культура дӀахьеха, вай берашна уггар хьалха цай чуьра дуьйна хьаволавелча, гӀиллакх ца дойзу, гӀуллакх ца дойзу, шаьш хӀун ала деза а ца хаьа, хӀун дан деза а ца хаьа. Вай дӀа ца хьоьхуш дац и, вай дӀахьоьху. Амма практикехь и лелош гуш ца хилча, и дӀалаца хала ма дуй и берашна. Цундела вайна и культурный центр вай хилчахьа, вай вовшийн берашна, кӀирнах шозза хийла, кхузза хийла вай цигахь вовшах а тухуш, Ӏилма Ӏамор дар, вай нохчий, вай вайнехан мотт Ӏамор бар, вай гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамор дар. ТӀаккха и вовшийн юха, цара вовшийн къамелаш дарца, хӀокхо жима хӀума хьалаьцча, хӀокхо хӀокхунна дуьйцуш, бераш вовшахла дуьйцуш ден, алсамо дӀа ма лоций цара. Цу хӀуманна, вайна и эзар, вайна и обязательно хилар, и чӀагӀдеш дехар дара массаьрга, и 16-го, Басханас ма-аллара, вовшахтухуш ду, и 16-го. Иза гор дӀайолуш ю, да. И цунах ял алсам хилийта, мархий баттахь деллаг, масса 700 тӀекхаччо сагӀа. Увеличить, Аллах герда. Цундела, минимальная аьлла дара. Минимальный 100 евро. 100 евро. Балхахь болчара 500 делча, 1000 делча хӀума дац. Шен кисане хьажа ду, далар, аьтту болчу, аьтту болчу. ЛадогӀарна Дела реза хила, вахвалан, къинтӀера довла, тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Тимур, бераш цӀена уггаре дукха къахьоьгуш ву, хьо, хаважи ву шу шиъ, Дела реза хуьлийла шуна. Къаьстина шу шинна баркалла аьлла, хӀокхара цӀена собар а хилла, кхара цӀена къахьегарна Дела реза хуьлийла шуна, вистхила. Ша аьллачунна, хӀума дац, вайн массарна, вайн ма-хаъара, вай кхузахь массеран хьал луш доьзал бу. Иза вай ийман чохь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, мотт, гӀиллакх, гӀуллакх, дин Ӏамош, хьалха вайн меттиг оьшуш, вайн вовшах кхета. Ша мероприятеш ян царна, ша знани дӀаяла. Цундела массара шен далучо шеца ойла а йина, са а гатдина, хӀоранна доьзал ду вайн хьалха луш. Доьзал дуьхьа цхьа барт а хилла, цхьа вайн помещение хӀума а яьккхина, цигахь вайн культурный центр хуьларе, школа, хьуьжар хуьларе, билгалъеш. Иштта шен аьтту болчу вай динчу массара вай тӀаьхьа декхар ду иза. Вай доьзал бу, вай ийман чу хьалхе дезаш бу. Иштта тӀаьхьа беркате йойла, Дала шен дӀадойла ша дина. Дала ийман чу хьалхе бойла вай. فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين، فيها منلعب في البساتين. نقطف فل وياسمين، دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين. جنة، الجنة، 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 الله يكرمني فيها. جنة، الجنة، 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 الله يكرمني فيها. سهلة وما بدها الغلبة وما بدها تفكير، لما نسير بطاعة الله إلنا أجر كبير، لما بنعمل كل شي قاله ووصانا الرسول، الله بيرضى وبيعيشنا في الجنة على طول. أبدا ما رح نعصي الله، انت وأنا والسامعين. أبدا ما رح نعصي الله، انت وأنا والسامعين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الله يكرمني فيها، الله يكرمني فيها. شو أعمل قلي شو، قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل قلي شو، قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الحكيو صاير بحلم فيها. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. رح قلك، رح احكي وأوفي، ما بوقف لو خلصوا حروفي. رح قلك، رح احكي وأوفي، ما بوقف لو خلصوا حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قوليلي شو في. لكن قولي شو بتشوفي في الجنة، قوليلي شو في. فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور. فيها ورد وفيها زهور، فيها بحر وأحلى طيور. فيها منلعب بالبساتين، ومنقطف فل وياسمين. دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين. فيها منلعب بالبساتين، نقطف فل وياسمين. دايما فيها مرتاحين، مبسوطين وفرحانين. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. سهلة وما بدها الغلبة وما بدها تفكير، لما نصير بطاعة الله إلنا أجر كبير، لما بنعمل كل شي قاله وصانا الرسول، الله بيرضى وبيعيشنا في الجنة على طول. أبدا ما رح نعصي الله، انت وأنا والسامعين. أبدا ما رح نعصي الله، انت وأنا والسامعين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة، آمين. كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة، آمين. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الجنة، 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 الله يكرمني فيها. الله يكرمني فيها. الله يكرمني. Et la fraternité. Merci. Февральское хмурое утро. Забыть нам нельзя никогда. Лаа беза шуьга ала, хастам бойла беш чу Дала, дуьне дезаш, тӀом а боцуш. Адамаш тхан бехк буй ала. Mes enfants, je veux vous dire, Dieu, merci, merci que nous sommes vivants, sans comprendre qu'il faut faire, nous aimons ce monde sans guerre. Цундела ас даима олу, ахчанах ца бухку даймохк, бахамах ца хуьйцу даймохк, хьан цийца цхьаьна и хуьлу. Essayez de ne plus se reproduire. Je suis très, très touché dans ma représentation parce que je vois encore aujourd'hui les mêmes drames qui se sont déroulés il y a plusieurs siècles se poursuivre, et même aujourd'hui, puisque je parle devant une personne qui a de grandes qualités dans le culte, de voir que dans les origines du lien de culte, aujourd'hui, il se passe de grands événements à Rome sur des souffrances qui continuent à exister. Ça me paraît impensable. Alors, ce que vous avez apporté dans votre expression aujourd'hui, avec les plus jeunes, avec les plus anciens, avec cette grâce dans les tableaux, dans toutes les expressions, tout est là. Tout de ce qu'il faut faire, tout ce qu'il faut montrer aux plus jeunes. Je crois que c'est un exemple. Dans mon petit mandat, c'est certainement une des épreuves les plus importantes que j'aurai eu à vivre aujourd'hui avec vous, mais qui sera une des plus enrichissantes. Merci beaucoup. Merci. Premier cadeau qu'on peut penser à notre maire pour Christian Estrosi, ça veut dire, ça, c'est les femmes, c'est une femme libre, ça veut dire. C'est une femme libre, chrétienne. Habitation tchétchène. Et moi qui suis d'un vieux village de la Pierre, ici à Peillon aussi, je suis très sensible à ça. Ça m'a très bien. Magnifique. J'espère ça va. Mais on a passé le peuple entier 13 années et on a tous les bras, tous nos bras personnels. Il y a personne. Къаьмнашна вай дӀахаийта дезаш ду шуна, вайна юкъахь цхьа а доза доцийла, вай къам цхьа къам хилар, вай хьадаьхна долу къам, вай хьалхара чкъор, вай фонда йолуш. ХӀара основатель ду шуна. Nous sommes les amis maintenant en France, en Europe, nous sommes fondateurs de première génération. Et tous les enfants, les deuxième génération. АлхьамдулиллахӀ, боху дика дӀабоьдуш. Уггар хьалха шен дуьхьа ду иза, АллахӀан дуьхьа ду уггар хьалха, цул тӀаьхьа шен дуьхьа ду, тӀаккха. ХӀумма гар дика прогресс ю хӀинца уже. Вай вежарий бу иштта дӀахӀиттина. ГӀо деш, накъосталла деш. Уггар хьалха хьайна везарг, хьайна вевзарг, хьайна уллехь дикачу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш гича, хазахета хьуна гӀо. Дала шен дуьхьа дойла массара а, хӀора къа а, массара лело бахьана а. В первую очередь, молодёжь яра кхуза хила езаш ерг, баккхий нах бу кхузахь лелаш берг. Жима стагана гӀолехь хир дара. Жималле шен нийса некъ хьалаьцча аьтто хир дац. Тахана кхузахь, алхьамдулиллахӀ, аса метта де а, ва магара а лаьттарг француз ву, иман диллина ву, нохчий а бу, хьарбой а бу. АллахӀ Дала вовшахтоьхна кхуьра вай вежарий, кхуза вовшахтоьхна кхуза. Действительно, гӀо оьшу шуна, таро йолчо таро йина, таро йоцчо хьавеана шен дегӀ кху метта хьадеана дӀахӀоттийча, бусулбанеха вай сий хир дара, вай кхузахь дуй хуур дара. Вай бусулба ду бахар долуш дац, вай вовшах тӀекаро йолуш хила деза вай. Дика дерг хир ду, иншааллахӀ. ТӀаьхье бетта йой. Амин. Марша догӀийла, алхьамдулиллахӀ, вай тахана кхузахь, вай маьждиг чохь белхаш деш ду, хьагулделла, массо а бусулбанех хӀусам ю хӀара, бусулбанех хӀусам а, и тахана цӀанъеш, цу чохь белхаш деш, иштта хьагулделла ду. Иштта таро йолуш болчара шен ахчанца а, бохчанца а накъосталла лаьтташ дика дара, хӀунда аьлча шен таро йоцург, шен хьаван аьтту берг кхуза хьа а бохуш, и хьаван аьтту боцург, и оцунна ахчанца а накъосталла лоцуш, иштта белхаш деш ду-кх вай кхузахь, иншааллахӀ. Вай молодёжь, вай кегийрхой кхуза хьа а бохуш, шен аьтту берг кхуза хьа а вой ву, накъосталла деш, къахьоьгуш бохкуш бу. ТӀаккха вай кегий нах кхузахь динаца, дуьненца, спорта тӀехь, иштта образовани тӀехь, иштта массо а агӀор шайн Ӏилма Ӏамо тӀехь, массо а агӀор къахьоьгуш бохкуш бу. ХӀора стаг, цхьана стагехь шадолу Ӏилма хьагулло аьлла дац, амма, алхьамдулиллахӀ, вай дукхах болуш болу кегийрхой къахьоьгуш бу-кх кхузахь динаца, дуьненца, массо а агӀорахь. Оцу весийлахь волуш Дала Ша дуьне-эхарт декъала динчарех дойла вай, оцу весийлахь волуш Дала Ша элчан умматах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. оцу вайн истори, вайнехан исторехь хилла долуш долу уггаре а кхераме, уггаре а къиза деана де ду вайн тахана 23-гӀа февраль, 1944-гӀа шо. ТӀаккха Ӏилма Ӏамочу хенахь вайнехан истори йовза еза вайна. ХӀокху дийнахь вай къаьмнашна тӀехь иштта кхин къаьмнаш вайн хилларг довзийта деза вайна. Дала мукъалахь иштта и баккхийнаш биста а хуьлуьйтуш, доӀа а дина дӀадолор ду вай. ДоӀан сийна долийча, вале хеташ баккхийчара. ДоӀан сийна дӀадолор ду вай. Везан Дела, воккхун Дела, 1944-чу шарахь тхан дайшка, наношка, тхан доьзалшка, тхан йижаршка, тхан вежаршка, тхан берашка, кегий берашка деанарг, тахана кхуза тхоьга деанарг, веза хилла волу Дела, тхан тӀаьхьа догӀуш долуш доьзална ма даийтахь, я Раббал Ӏаламин. Тахана оккхий вовшахкхетар, яра кегий бераш а, вай тӀаьхьа догӀуш долу чкъор олу-кх вай. Вайнехан матта уггар хьалха вайнехан мотт хӀунда олу ас? Вайна нохчий-гӀалгӀайша юкъе къастам ца бан. Тахана вай ца Ӏаш ду шуна, хьан а хӀу дийцича, цӀера вай дахар тахана кхеташ а, ца кхеташ а хир ду, нагахь юха цӀа даьккхича дас-нанас шуьга, и кхетар ду шу оха тахана дуьйцуш дерг. Цу хенахь, оха Басханас аьлла, 76 шо ду вай цӀера дахар, депортаци олу кхара, французский маттахь déporté олу кхара, вай цӀерийн шу санна кегий, шул кегийнаш а хилла, шул баккхийнаш а хилла, сан нана а хилла цу хенахь 7, 8, 9 шо кхаьчча. Сан да тӀом тӀехь хилла, тӀом беш. Иза оцу тӀам тӀехь хьа а ваьккхина, Казахстане дӀабахийтина, хӀунда тахана мостагӀий бу аьлла, мостагӀий боху шен энеми олу-кх французский маттахь. Тахана цара гинарг Дала лардойла вай, со цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вина ву цӀахь, хӀета жима вац со, 60 шарна кхочуш стаг ву со тахана. ХӀета оцу дас-нанас дуьйцург, баккхийчара дуьйцург гина хезна ву со, цундела Дала лардойла вай цу хӀуманах, хӀунда тахана хӀинца хӀара санна долу Ӏаш волу диъ-пхи шо кхаьчча бер ду-кх иза, хӀинца суна хьалха Ӏаш волу кӀант хир ву-кх иза. Иза хьа а ваьккхина, вагон чу а воьллина, шийла вагон чу, бежанаш лелаш йолу вагон чу хилла уьш, мича вуьгу ца хууш, баттана дӀабигина уьш шийла, хьалдаа хӀума а доцуш, леш, эца аракхуьйсуш вагон чуьра. Цундела шуна и тахана, и дистан мегар дац тахана, уггар чӀогӀа де ду вайна, вайнехан къоман, нохчий-гӀалгӀашна. Уггар чӀогӀа де, тезет ду-кх вайна тахана. Уггар хьалха шайн мотт, шайн мотт буй, шайн мотт. Тахана суна хаьа, вай хьадаьхкинчу бераш юкъахь, баккхийчарна юкъе шайн мотт ца буьйцуш дукха бу, шайн мотт бийца, чохь бийца. Арахь шайн школе даха шайн французский буьйцур бу уьш. Иза Ӏемар бу шуна. Вайнех мотт шу бицлой шуна, вайнех мотт. Вай нах дац шу. Шу французаш хир ду шу, гӀазкхий хир ду шу, англичанаш хир ду шу, немцаш хир ду шу. И мотт Ӏамабе, уггар хьалха бехк ас ден-ненан буьллу, мотт, шайн мотт биц ма беша. Вай вовшахкхетар Дела дуьхьалда. Амин. Шо-м зӀаьнга де тхо дохкий ду, со Казахстане веа ву. Ӏавахтачхьана, Дела халха хинний, шуьга дуьйцу-м ас, тхо-м бара боккхачхьана кӀезиг хоза ду ас. Дукха нах бан а бейнаб, кхадар хан. Именно шо, шун положение хӀинца хаьттича, муха яц шо бераш? Хьалха Советский Союз йолчу хенахь, да, бӀаьхашнехий, коммунистий бераш бохтуш хиннаб Европе деша. Шо Дала хьакхале, я бӀаьхий цхьаккха дош, шайн коммунистий бараш, цара халкъ рузкъа долу де. Рузкъа доцчехьа а баьхка, оцу Европе деша деш. Оцу Зоврбик яххачу тайпара дика деша деза. ЦӀа дахча, цӀа накъададдалуш, шо накъададдаш шо дийша хуьлий. ЦӀа, вай Кавказе, вай мохк биц ма ле, вай мохк бовза, ца ховш шайн дешка дӀахатта, харцахь ма лела. Ахар яхар де, нагахь санна оцу хьадаьхка дале, оха Ӏедало яхар де деза, оха Франци яхар. Ахарна вай дер доккха гӀуллакх ду. Дала доху долчу. Амин. Дала къобал долчу. Амин. Е де муди дера Ӏаламат Дала тӀекхеча, хӀара дистал йиш яц вайн. Цхьаннена а зӀаьнгчо яц, воккхачо яц. Шоаш ца ховш, шайн дешка дӀа а хӀотташ. Нагахь санна оха ел вопрос яли, тхога оаш хьавале, оха тхоашка ховр да адда шу. Дала вӀашагӀкхетар беркате хилда. Амин. 1944-чу шарахь вай дӀабохург, вайнехан нохч-гӀалгӀай дӀабохург хьакъехь, вай дӀабевллачарна тӀера сагӀа а доккхуш, иштта хӀокху вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана цхьа жимма хӀокхарна дийца а дуьйцуш, гӀиллакхах лаьцна, гӀуллакхах лаьцна вай истори кӀезиг хӀокхарна дийца а дуьйцуш, билгал а доккхуш, иштта хӀокху меттехь, хӀокху керлачу хьадиллинчу маьждигехь вовшахкхетта ду вай. Иштта хӀокху вай кхуза хӀокху сагӀа доккхуш, вай сагӀан дакъана юкъа мел веанчунна АллахӀ Дала ИбрахӀим-пайхамар гӀурба саннара Дала къобал сагӀа дойла, 51 доьзална вай Дала мукъалахь, алхьамдулиллахӀ, список хӀоттийна, царна сагӀа а доккхуша, иштта доӀанаш а деш, вай баккхийнаш биста а хуьлуьйтуш, вай берашна дӀа а довзуьйтуш, хӀара де хӀун де ду, вай дайша, наноша, вай баккхийчарна тӀехь цу хенахь хилла долуш вай къаманна тӀехь хилларг и довза а довзуьйтуш, вовшах цхьаьнакхетта дара тхо меттехь. Чеченцев, ингушей депортаци цу дуьхьа гулдина дара, тхо хьадийха дара оха Басхана, Дела реза хуьлда хьуна. Дуьйцу дукха дара про депортаци, уьш бераш а долуш, уьш кхерар кхераш, дӀа ца дуьйцуш ира тхо, дукха хӀумаш дара тхан дуьйцу боккхагӀчара. Яра тхо вӀашагӀтеха, дика хетта оцу хьадаьхка, цу бераш ладийха, Дела реза хуьлда, яра дагадехачо, яра дечо, Дала везан Дела воккхана йо, я дикка юхта, иза де юхта ма дуьалла вайна кхы. Цхьаккха бусалба сага, керста сага.